Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выль школа-сад пуктӥське Пичи Пурга ёросысь Шорын Юри гуртын. Югыт классъёсын, спортзалэн но сиськонниен юрт ӧсъёссэ кайта усьтыны кулэ. Пиналъёс но дышетӥсьёс выль школаез возьмало ни. Финн-угор кылъёс но культура нылпи садын. Удмуртиын та ужпумъя улосвыл куспо семинар ужзэ азьланьтэ. Финляндия — Россия огазеяськонэн радъям проектэ пыриськисьёс Балезиное потазы. Удмурт кун филармониын Россиысь дано но Удмуртиысь калык артистэз Евгений Серебренниковез буре ваён ӝыт ортчиз. Концертэ пыриськизы соин ӵош ужам эшъёсыз. Управляющий компаниослэн кивалтӥсьёссы экзамен сётыны дасясько. Выль арын соос ужаны луонлык сётӥсь документ басьтыны кулэ луозы. Нош экзаменэз ортчытэк лицензия уз сётэ. Лицензирование — со ужбергатӥсьёслы пыд пуктон ӧвӧл. Управляющий компаниослэсь ужзэс калыклы валамон карон понна радъямын, валэктӥз жилищно-коммунальной возёсъя министр Иван Маринин. Солэн кылъёсызъя, трос этажъем коркаосысь бичам уксё араз 5-7 миллион манет люкаське, нош со быдӟа коньдонэн кивалтыны шедё кескич муртъёс. Ас кисызэс тырмытон сярысь гинэ сюлмасько. Котькуд компанилэсь ужамзэ дунъялоз лицензиосъя комиссия, нош жилищной кун инспекция документ сётоз. Туннэ Удмуртиын 120 управляющий компаниос ужало. Туэ диспансеризациез ортчемъёс пӧлысь 38 процент палаез адямиос мултэс куаемын. Ар кутсконысен 202,5 сюрс улосчиосмы диспансеризациез ортчизы. Со ужрад кутскем дырысен кылем арысен ог 40 процентэз быдэ вуэмъёс тазалыксэс эскеризы ни. Туннэлы йылпумъянъёс туж ик шумпоттӥсесь ӧвӧл. Ӧнерчиос верамъя, диспансеризациез ортчемъёс пӧлысь 23 процент палаез гинэ быдэсак тазаесь. 55 процентэз хронической висёнъёсын курадӟо, котькуд куатетӥезлэн вирзӥбетсы вылӥын. Со сяна но трос пӧртэм черъёс шараяськылӥзы. Ӵемысь соос пукыса ужамен, физкультураен, эшъяськымтэен герӟаськемын. Выль школа-сад пуктӥське Пичи Пурга ёросысь Шорын Юри гуртын. Югыт классъёсын, вӧл-вӧл спортзалэн но сиськонниен юрт ӧсъёссэ кайта усьтыны кулэ. Пиналъёс выль школаез возьмало ни, нош дышетӥсьёс уйвӧтъёсазы адӟо. Кызьы мыно ужъёс, тодӥз Надежда Николаева. Пичи гинэ кабинетын кыкетӥ классысь покчиос тодон-валан басьто. Дышетӥсьлэсь верамзэ йыразы поно, вань куронъёссэ тыршыса быдэсто. Нош перемена дыръя выль школа сярысь верасько. Пиналъёс солэсь усьтӥськемзэ туж витё ини. Нуназе вакытэ быдэс классэнызы лэсьтӥськисьёслэсь ужзэс эскерыны ветло. Выль школаез мон адӟи ни, но со вообще бадӟым. Со мыным кельше. Выль школамы бадӟым, отын мараез вань. Спортзалэз, кухняез вань. И даже второй этажаз садикез луоз. Второй этажзэ вутто ини, липетсэс лэсьто ни, укносын пуктылэмын ни, скоро, может, вуттозы ни. Шорын Юри гуртысь школа 10 ар талэсь азьло ӝуаны шедиз. Собере пиналъёсты вуж клубын дышетыны кутскизы. Юрт кемалась пуктэмын ке но, югыт но шуныт. Дышетӥсьёс сое быдэсак выльдӥзы. Озьы ке но, интызы ӧжыт. Нимысьтыз лыдӟиськоннизы но ӧвӧл. Книгаос огшоры классъёсын кыллё. Выль школаез уйвӧтъёсамы адӟиськом ини, серекъяло дышетӥсьёс. Туж выль школамес возьмаськом ини, хотя милемлы бон татын но уютно, но отын спортзалэз но луоз. Ну, кызьы шуод, классъёс но просторноесь, укносыз но бадӟымесь луозы, эвей. Пиналъёс но туж возьмало ни. Выль школаез возьмало гуртысь нылпи садын ужасьёс но. Солэн кыкетӥ этажаз покчиослы группаос интыяськозы. Али садиказы 26 покчиос ветло. Со сяна, тросэз черодын сыло на. Садикын интыос уг тырмо. Пичи группаосын шудыны но, бызьылыны но интызы ӧвӧл, озьы но, тазьы но бергаськом, ужаны турттӥськом. Кыӵе ке бадӟым мероприятиосмы луо ке, бадӟымгес группае потӥськом. Та дыре лэсьтӥськисьёс школа-садэз пумаз-йылаз вуттон бордын тыршо. Уж одӥг нуналлы но уг ӝега. Школа-садын югыт кабинетъёс луозы, бадӟым вӧл-вӧл спортзал, нимысьтыз сиськонни, вӧзаз пиналъёслы стадион. Шумпотӥськом, что маиз ке но вылез кылдэм ини, укноос тыриллям шуса шумпотӥськом, тани липет лэсьто ни милемлы. Ужзы азьланьтӥське. Куазь кезьыт, конечно, но соос, видать, ужало бере, кезьытлэсь уг кышкало строительёс. Туннэ Шорын Юри школае 22 пиналъёс ветло. Гуртазы трос егит семьяос но. Матысь дыре нылпиослэн лыдзы одно ик будоз, шуо дышетӥсьёс. Нош школа луиз ке, гурт но азинскоз. Туж шумпотӥськом, администрация но шумпотэ, что тӥни та школа всё-таки луоз. Ми малпаськом, что 2015-тӥ арын, 1-тӥ сентябре ми со школаез усьтом. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Финн-угор кылъёс но культура нылпи садын Удмуртиын та ужпумъя улосвыл куспо семинар ужзэ азьланьтэ. Со радын ӧнерчиос Балезино ёросэ потазы. Асьме шаерамы удмурт кылэз нылпи садъёсын мур дышетон вылысь куать площадка усьтэмын. Одӥгез соос пӧлысь Балезино посёлокысь «Сказка» нылпи сад. Семинаре люкаськемъёслы возьматӥзы асьме кылмес пиналъёслы урокъёсын, шудон пыр, кружокъёсын дышетон амалъёсты. Та проектлэн шорсюлмыз но малпанэз нылпи садъёсын финн-угор кылъёслэсь кутӥськемзэс паськытатон, то есть, мар шуэм со, финн-угор кыллы, кылсярысь, удмурт кыллы дышетэм гинэ ӧвӧл, со кылын вераськон, нылпиослэсь кусыпъёссэс кылдытон, со кылын нылпиосты азинтон, со кылын будэтон но визьнодан. Мариз тунсыкоез, вань режимной моментъёсы луонлык вань удмурт сямен вераськыны пиналъёсын. Сое жестъёсын, мимикаен ке возьматӥськод, пиналъёс ӟуч кылэ берыктытэк ваньзэ валало. А занятиосыз уже непосредственно образовательной деятельности, шуиськом али выль ФГОС-ъя. Сое ӟуч кылын но ярась, шуиськом. Главное, тӥни воспитатель но, солэн юрттӥсез но, куспазы но асьсэ понна мед вераськоз удмурт сямен, пиналъёс котьку но пинь сьӧраз мед кылзысал удмурт кылъёс, удмурт сямен верасько ук адямиос, мон но вераськыны мед тыршом, шуоз соос. Та ӵектос тужгес пайдалыко луоз бырон калэ вуэм кылъёсты выльысь улӟытыны но азинтыны. Басьтом эвенкъёсты, соос уло Таймырын. Туннэ нуналлы 200 адями ассэ пыртэ та выжые. Но вераськисез соос пӧлын 70 пала гинэ. Проект эвенк кыллэн азьланезлы оскон сётэ. Мы организовали языковое гнездо, нашли людей, которые говорят, из педагогов, и дети целый день живут в пространстве родного языка. Кроме того, для того, чтобы как-то задачу воспитателей усложнить, мы привлекаем к работе население, говорящее на энецком языке. Мы их называем этнотьюторы. Вот. Они очень хорошо помогают. Они знакомят с культурой, знакомят с различными технологиями, используемыми у энецкого народа. Кык яке куинь кылъёсты вераськонэ кутӥсь улосъёсын капчи ӧвӧл анай кылэз дышетыны. Соин та ӵектослэн ичи лыдъем калыкъёс понна кулэлыкез но дунлыкез бадӟым. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо удмурт критик, литература тодосчи, журналист Александр Шкляев арысь аре удмурт литература даурлэн кожъёсаз выль книгаеныз тодматӥз. Бичетэ пӧртэм темаосъя но жанръёсъя гожтэтъёс пыртэмын ке но, оглом книга удмурт литературалэн историеныз герӟаськемын. Григорий Верещагинлэн ужъёсыз бордысен туала писательёслэн творчествозы дырозь. Удмурт критикалы сӥзем уж таин ӧз на йылпумъяськы. Вуоно бичетын нимысьтыз саклык егитъёслы висъямын луоз. Мон книга поттӥ «Вапумысь вапуме», таиз арысь аре, а мукетсэ книга мон поттыны ӧдъясько нуналысь нуналэ. Соин ик туэ нуналысь нуналэ ке, соку туннэ вакытысь кызьы мынэ туала литература, со луыны кулэ быдэс туала удмурт литература сярысь. А озьыен егит литература сярысь, малы ке шуоно, тросэз мае писательёс кошкизы улонысь, и туннэ литератураез лэсьто егитъёс. Владимир Буталовлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз Пичи Пурга черкогуртын. Туэ солы 80 арес тырмысал. Воргорон быдэс улонзэ суредаськонлы сӥзиз, трос ужаз пиналъёсын. Юбилейлы сӥзьыса ёрос лыдӟиськонниын Владимир Буталовлэн ужъёсыныз выставка радъязы. Татын солэн пӧртэм амалъёсын быдэстэм ужъёсыз возьматэмын. Тросэз соосты адямиос дорысьтызы вайизы. Адӟытонын уло уно инкуазьлы, удмурт калыклэн улэм-вылэмезлы сӥзем суредъёс, со сяна Михаил Петровлэн «Италмас» поэмаезъя лэсьтэм ужъёс. Тросэз акварелен но вӧйын быдэстэмын. Котькудӥз сюлэмез поныса гожтэмын. Со котьку но котьку гожъяз аслаз вордскем интыез сярысь, туж чебересь тани солэн инкуазьлы сӥзем ужъёсыз, пейзажъёсыз. И со пейзажъёс, мон ӧй шуысал, кыӵе ке но вот яркыт буёлъёсын лэсьтэмын шуыса, со сыӵе буёлъёсын лэсьтэмын, кудъёсыз озьы ик асьме интылы, асьме инкуазьмылы тупало. Удмурт кун филармониын Россиысь дано но Удмуртиысь калык артистэз Евгений Серебренниковез буре ваён ӝыт ортчиз. Концертэ пыриськизы «Айкай» театрысь, кырӟанъя но эктонъя «Италмас» ансамбльысь но «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёс. Филармония зал тыр чузъяське Евгений Серебренниковлэн куараез. Сцена вылын «Италмас» ансамбльысь, «Айкай» театрысь артистъёс. Пылазы уг адӟиськы, но со отын кадь. Угось вань улонзэ тыршиз та коллективъёсын. Гудыри кадь куараез солэн вал. Туж кужмо, да, туж кужмо, чебер вал куараез, туж чебер вал. Собере куке анекдотъёс ке вераськом вал, со кадь нокин но серекъяны ӧз быгаты. Ми серекъяськом вал солэн, со серекъя, да. Вот. Ми ум кылзӥське со анекдотъёс, но кылзӥськом, кызьы Евгений Георгиевич серекъя. Кӧжы пальтӥськем кадь со серекъя вал. Вот, со заразительно. Сэре ваньмы серекъяськом. Вот сыӵе вал со адями. Милемлы со уг тырмы, шуо Евгений Серебренниковен ӵош сцена вылын ужам эшъёсыз. Ӵемысь малпан лыктэ, нош кызьы меда таяз яке сояз учыре ассэ возьысал дано артист. Учкисьёс верамъя, асьме творческой ужмес азинтэммыя, туж шӧдӥськом, Серебренников артист шуыса, солэн тырмымтэез туннэ нуналлы вань. Калыкъёслэн кылзэмзы но адӟемзы потэ таӵе яркыт удмурт артистэз. Но шумпотыса вераны кулэ, удмурт калыклэн улоназ вал таӵе яркыт, дано артист шуыса. Туж ӧжытэзлы тодмо Евгений Серебренников кылбуръёс но гожъяз шуыса. Улонысь кошкем дырысеныз ар тырмонлы гожъямъёсыныз бичет потӥз. Люканы быгатӥзы кылбуръёссы солэсь, но туж трос кылбуръёссы солэн потӥзы куке но «Байгурезь» газетын. Мон уг тодӥськы вал, со милям землякмы, артист сяна, сыӵе чебер кылбуръёс гожъя вал шуыса. Макем зол яратӥз калык Евгений Серебренниковез, валаны луиз та ӝытъя но. Тросэзлы залын инты ӧз тырмы, пуконъёс пыртано луиз. Со шудо вал сцена вылын, со шудо вал ас уженыз, со шудо вал со уженыз, мае со лэсьтэ вал, и со, видимо, вала вал, что со сётэ сое, ма калыклы уг окмы, и маин калык узырме ачиз но, и ужан но умой быгатэ. Вот сыӵе мур пушказ сюлэмыз и талантэз, со сыӵе симбиоз вал, что со адямиез котьку учкем потэ, кылзэм потэ, и ноку но уд акыльты сое учкыса но кылзыса вал. Кужмо куараеныз висъяськись, ужзэ яратыса быдэсъясь, нош эшъёсыз пӧлын маскарчи, гор-гор серекъясь. Сыӵе кылиз Евгений Серебренников калыклэн тодэ ваёнъёсаз. Ортчозы аръёс, нош солэн куараез ялан чузъяськоз ӧтьыса, валтыса но малпаськытыса. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.